Реклама күүһэ улахан оруоллаах олорон атыыһыт да атыылаһааччы да бэйэ киэнэ хаһан баҕар минньигэс буоларын эндэппэккэ билэр. Амма улууһун представляйдыыр куллаа дии. Бу кыргыттар бэйэлэрэ оҥорбут туохтарын, эттерин араас оҥоһугу барытын таһаардыбыт. Быйыл Мэҥэ Хаҥалас улууһугар бэйэ оҥорон таһаарыы сыла. Онон бу биллэриллибит сылтан эрэл улахан, өйөбүл өттүгэр саҕалааһын баар. Бу сүөһүгэ тыаҕа үлэлии дьоммутугар улахан көмө буолар. Бу продукцияларын сүдү батараллар, уонна маннык бу биһи кинилэргэ көмө буолуо бу. Улахан тэрээһиннэри тэрийэммит. Аан бастакытын ыытыллар тэрээһин отучча кыттааччыны түмтэ. Биир улууһа эрэ буолбакка, бүттүүн илин эҥэрэ хабан үлэлээтэ. Тоҥ балык ыла кэлбитим. Онто кыратык ыллым уонна налим ылыахтаах этим. Улахан сыалым ол кэлбэтэ. Артур Никифоров саҕалааччы фермер. Бэйэ кефира, этэ, аһа. Билиҥҥи бу Саха Республиката салалтата даҕаны Российскай Федерация салалтата бу хаҥа хаалаан эрэ фермердэргэ көмө курдук быһыытынан оҥороллоро үчүгэй. Маннык мероприятиеларга кыттан бэйэ-бэйэбитин билсэн ким туох продукциялаан баҕатын көрөн, үөрэтэн уже бэйэбитин программабытын киллэрэ көрөн. Бэйэни көрдөрө атыттартан үөрэнэ, дьаарбаҥка өссө биир сыала манна сытар. Урукку өттүтүгэр полуфабрикат араас көрүҥнэрэ республика тас өттүттэн атын регионнартан кэлэр буоллаҕына, билигин маны барытын биһиги республикабыт хаһаайыстыбалара бэйэлэрэ оҥорор кыахтаннылар. Ону дьаарбаҥка туоһулуур холобур бу манна фрикаделька, пельмень, итиэннэ тефтель араас көрүҥэ барыта турда. Быыстапкаҕа тыа хаһаайыстыбатын техниката эмиэ улахан болҕомтону ылла. Мээнэҕэ буолбатах, көрдөрүү тупсуутугар эт илии элбэҕи быһаарар кыаҕа суох. Сааскы ыһыгына алтонча бырыһана кэллэ. Техниката бу булууга культиватора, сеялката барыта баранаатын барытына практически аҕаллыбыт. Оны сайыҥҥы от техникатын түрдэн бырыһана кэлэр. Билин кэлэ турар. Бырааһынньык күүтүүлээх тэрээһинэ бааттаахтары быһаарыы буолла. Ким мотоцикллаах, ким телевизордаах дьиэтигэр айаннаата. Онтон сүрүн бириис Буран Төхтүрдэргэ тигистэ. Руслана Максимова, Максим Бурцев, Вести.